Amayi ndi abambo wanyamata ndi atsikana, tsiku la mtengo wapatali Sunday, tsiku loyamba la pa Mulungu, pamene tikukonzekera kuyamba zintchito zathu mu sabata imeneyi. Ndikufuna ndikulandireni nonse ku programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Muli ndine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imeneyi. Mutu wathu mu sabata ino tikufuna tione pa mawu akunena kuti, if you bring up my past, you should know that Jesus dropped the charges. Ngati mukufuna kubweresa mavuto anga amene nali nawo mbuyo, chimene mwena musayiwale ndiona kuti Yesu anandikhululukira. Tikukhala mu nthawi imene amayi ndi abambo, nthawi zambiri anthu amatikumbutsa zoyipa zathu, zimandikumbutsa nyimbo ina imene sindikukumbuka kuti ndi gulu limene inayimba, koma pali nyimbo imene ambiri ife timayidziwa amayimba kunena kuti, ndalengedwanso mwatsopano ine, zakale zonse ndazisiya. Ndalengedwanso mwatsopano ine, zakale zonse ndazisiya. Amayi, akuti amayi zili ndinu, ndalengedwanso mwatsopano, zakale zonse ndazisiya. Tikamawerenga mavesi awiri awa pa buku la 2 Korinto chapter 5 verse 17 akunena kuti, therefore if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone and the new is here. Vesi limene likunena kuti munthu akakhala kuti no iye ali mwa Yesu Khristu amabadwa mwatsopano, zakale zimapita ndipo zimabwera zatsopano. Vesi limene likulimbikitsa kunena kuti ife pamene tamulandira Yesu Khristu, rekodi yathu ya mbuyo yonse, kardinali yakupha, kardinali yachigololo, kardinali otani, imachoka, koma timakhala olengedwanso watsopano, timapatsidwanso mwayi wapadera. Ndifake pa Roma chapter 8 verse 1 akufotokoza kunena kuti, therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Kulibe kuzunzulidwa kapena kuti kulibe tchimo lina lililonse kwa iwo amene ali mwa Yesu Khristu. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi amene timafika pona kuti mwina wina chifukwa adachimwa timamuwerengerabe machimo athu. Pa dziko lapansi timanena kuti ndaukhululukira, koma timakumbukiranso. Baibulo akunena kuti Yehova akatikumbukira Yehova akatikhululukira sazakumbukiranso ayi. Chotero mu tsiku la lero ndikufuna mu programu imeneyi tione zifukwa zisanu kapena kuti mfundo zisanu zimene ife zingatithandize kukhala ndi chikhulupiriro kunena kuti pamene tamulandira Yesu Khristu, ngakhale anthu ena angatiganizire mosiyanasiyana, olo ena angabwere nkumazati weruza kapena kumazati kumbusa zawo mmene ife timachitira mbuyomu, tikumbukire mawu akunena kuti tikakhalanso mwa Yesu Khristu, zakale zonse ndazisiya. Tauze anzanu tikhale limodzi. Palero tili ndi nyimbo za mtengo wapatali zimene tikufuna inu ndi ine tonse tikhale limodzi pa chiphwando chimenechi. Kulandileninso pamene tikupitiriza mu programu imeneyi, imene mutu wake tikunena kuti, if you bring up my past, you should know that Jesus dropped the charges. Mukafuna kubweresa kaleranga, kumbukirani kunena kuti Yesu milandu yonseyo anayichosa. Zili ngati kupita ku khoti kumafuna kukandizuzula pa milandu
imene mwini wakeyo chifukwa ndachimwa ndachimwira Yehovayo milandu imeneyo anandichosera. Ndenu mungathe kumangoyikakamira koma Yehova anandichosera. Ndine munthu wolengedwanso watsopano. Ndikufuna mwauze anzanu kunena kuti ndinu wolengedwanso mwatsopano. Kapena talemba mu comment section kunena kuti ngati mukuba kuti Yehova anakukhululukirani zochimwa zanu, lembani kunena kuti ndine wothokoza chifukwa ndine chipango cha Yehova chatsopano, ndalengedwanso mwatsopano mu dzina la Yesu Khristu. Ndiye mu tsiku la lero pamene tikufuna tikambirane za nkhani imeneyi, tikufuna tione choyambirira mfundo yoyambirira imene tikufuna tione transformation into new creation. Transformation into a new creation. Mfundo yoyambirira imene tikufuna tione mu program imeneyi, tikufuna tione mutu woyambirira kunena kuti there is transformation into a new creation. Timalengedwanso ifeyo mu chipango chatsopano. Jodero pamene ife tili pa dziko lapansi tikamawerenga pa 2 Korinto chapter 5 verse 17 pamene akuti ife tikamulandira Yesu Khristu zakale zimapita ndipo timakhala wolengedwa watsopano. Ma appetites kapena zinthu zimene zimatikondweresa kale zimachoka. Kati tinali ndi zibaba zafodya, kati tinali ndi kukonda mwina kapena kumango anyoza anzathu, kapena mowa kaya ndi chigololo, kandi machimo osiyanasiyana, Mulungu amazichosa zimenezo. Palibe chimene chimankanika Yehova. Alipo anthu ambiri amanena kuti kusuta fodya ndikovuta kwambiri kusiya. Palibe chimene inuyo chingakanika akuti azisiya mwana kuyamwa. Ifenso tingathe kusiya ngati tili mwa Yesu Khristu. Ndiyeno ifeyo ngati tili a Khristu tiye tikumbukire kunena kuti Mulungu wakumwamba akutilimbikisa ife kuti ngati tamulandira ife zoyipa zonse amazisiya, amaziponya, monga timamva kuna kuti akukhululukira ndipo amazitayira kunyanja kuti sazakumbukiranso, chifukwa Yehovayo ndi Mulungu wachisomo. Ndiye tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira imene akutipasa ndi ya Chronicles Band akulilonga kunena kuti lisiro. Ife pamene tili nayo mu uchimo tinali ndi lisiro, koma mwazi wa Yesu Khristu umatisambisa ndi kuyera mbee ngati matalala. Nyimbo yachiwiri akutiimbira ndi ya Area 47 Senior Youth Choir kunena kuti wakusunga. Amene amatisungira ifeyo moyo ndi Mulungu wakumwamba. Ndipo ifeyo pamene tili pa dziko lapansi, pamene tamuchimwira Yehova, tili nawo ife Nkhoswe amene tikalapa amatikhululukira zochimwa zathu ndipo sazakumbukiranso. Anthu angati okhala nazo m'mabuku awo, ena tu amachita kukumbukira tsiku limene unalakwira, koma ana akuti ifeyo Mulungu akatikhululukira palibenso wina amene angatizenge nawo mlandu chifukwa watikhululukira ndipo sazakumbukiranso. Tate timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Yoyambirira lisiro imene ayimba ndi a Chronicles Band yakulilonga, komanso yachiwiri wakusunga Area 47 Senior Youth Choir. Sinalotele kale ine ndisana kumane ndi Mbuye, litsiro la uchimo linadzala mtimanga, machimo anga nafira kufanafana ndikapezi, lelo Mbuye wandisambitsa ndayera ndi mwazi. Litsiro kumapazi, litsiro mutumwanga, litsiro mtima mulelo Yesu wandisambitsa, ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Litsiro kumapazi, litsiro mutumwanga, litsiro mtima mulelo Yesu wandisambitsa, ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Monga nkhosa yosochera mutopera chimo linamira, machimo chuluka anadzala mtimanga, koma mbusa wabwino Yesuyo analola kufa malo mwanga, ni mwazi anakhetsa wandituka chimulo. Litsiro kumapazi, litsiro mutumwanga, litsiro mtima mulelo Yesu wandisambitsa, ndayera
ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa litsilo kumapazi litsilo mutumanga litsilo mtima mulera Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa litsilo kumapazi litsilo mutumanga litsilo mutima mulera Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa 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 sulidwa. Chito yake mpaka ukocheze zakala mutu opambana wasunga wendi moyo umtumikireye zakala opambana muzose wasunga wendi moyo umtumikireye zakala opambana muzose wasunga wendi moyo kuti utumikire kala nyumba ya Mungu moyo wako wose wasunga wendi moyo kuti utumikire kala nyumba ya Mungu moyo wako wose Wiranchito yake molimbika timo okunkangoche pazo tutazambiri Wiranito chito kuti atensambala zakala mutu opambana wasunga wendi moyo utumikireye zakala opambana muzose wasunga wendi moyo utumikireye zakala opambana muzose wasunga wendi moyo kuti utumikire kala nyumba ya Mungu moyo wako wose wasunga wendi moyo kuti utumikire kala nyumba ya Mungu moyo wako wose. Mfundo yachiwiri imene tikuiona pa Roma chapter 8 verse 1 pamene tikumva kunena kuti pamene ifeyo tamulandira Yesu Kristu ngati Ambuye ndi mpulumutsi wathu palibe wina aliyense amene angathe kutiweruza chifukwa Yehova amakhala atatikhululukira. Chotero mfundo yachiwiri ndionena kuti freedom from condemnation. Anthu tilipo pa dziko lapansi amene timafuna kuwadesa anthu ena kapena kuwazuzula anthu ena kapena kuwazenga mlandu, koma kuti ngati ifeyo tamulandira Yesu Kristu, there is nobody who can condemn us, because when Jesus forgives us we are free. Timakhala omasulidwa. Ndiye ngati ife tili omasulidwa palibe wina amene pa dziko lapansi angatibweze mbuyo ayi, koma ife tinayenera kupitabe chitsogolo. Muganizire kunena kuti anthu ambiri pa dziko lapansi amafuna akamatikumbutsa zakale lathu, we should feel guilty about our condition. Amafuna kunena kuti atipase guilty conscious, kuti ife tikamaganizira za machimo amenewo. Mwina munthu akulimbikira kutchalitcha kuimba, anthu amangunguza iyi musaiwale unali wokupha iwe, awo angokumbukira kulezera. Ndikumbukira mkulu wino wake akuimba nyimbo, anthu anganena kuti bola ngati sakukumbukira zolezera zake akamayimba. Anthu akatembenuka sidenena kuwakumbutsa zakale ayi, chifukwa Mulungu amakhala atakhululukira. Tate ndimvere nyimbo ziwiri amene akunena kuti chikondi chozizwisa
Nyimbo tate ndimvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akunena kuti chikondi chozizwisa, imene anaimba ndi Agoma Family. Chikondi cha Mulungu ndi chozizwisa. Chikondi cha Mulungu ndi chozizwisa. Mulungu akuti ife tidakali chichimwire, Yesu anatifera. Tikamaona ife chikondi cha Mulungu wakumwamba ndi zinthu zimene ife timachita sizikutiyenerayi. Nyimbo yachiwiri akuti pasa ndi Philadelphia Singers akuti wapambuyo azakhala pasogolo. Nthawi zina pamene ife tili akhristu timaona anthu ena mwina tikamaona ali m'maboto store kapena ali msewu usiku kapena akupanga azimayi oyendayenda amene timati mahule kapena anthu zibambo ena amene akupanga kandi za madrugs kaina osuta chamba. Tikamaona timaona ngati amene osangapite kumwamba, koma akuti a Philadelphia Singers chokera kulonga akuti msamale wapambuyo azakhala pasogolo. Anthu amene wawa Mulungu akazayitana musayiwale pa mtanda panali mbala ziwiri. Mbala ina itaona mavuto ake kumapeto kwa nthawi kwake inanena kuti Ambuye pamene mulowa mu ufumu wanu muzandikumbukire, ndipo chipulumutso chidapasidwa kwa iye. Kusisimuka kapena kuti kusinthika kwa munthu ndi chinthu chozizwa chimene Mulungu yekha ndi amene amachidziwa. Ndiye tiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi, imene ikutisonyeza kuzizwisa kwake kwa chikondi cha Mulungu, komanso nyimbo imene kutionesa kuti wapambuyo adzakhala pasogolo. Tiye timvere nyimbozi. Nintima wanga wosewo ndikweza mawu kwanuko, ndiimbe banji chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chipatsane tendelewo, chiunikira njirayo, chichotsa vuto, chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chiyembekezo changacho chonditulutsa machimo, pakufa ndimba chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye. Chikondi chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. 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 Kusamala komwe tilowelaku, wapambuyo adzakhala pasogolo. Gwiriza chomwe uli nacho kuti wina ngalande, wapambuyo adzakhala pasogolo. Kadziwika muchikulu
chitsogolo mwamba komolotse kugawira alowe wapambuyo adzakhala patsogolo mapembero akale ndi alero kodabusa kupembera kunali chonchi mafoni mukachisi WhatsApp mameseji wapambuyo adzakhala patsogolo funza mapalibe akale ndi alero koda gogo mapalibe yanali chonchi anyamata kukwefula atsikana kuminula wapambuyo adzakhala patsogolo Mfundo yachitatu imene tufuna tione mu programu iyi imene tikuona mutu onena kuti if you bring my past you should know that Jesus dropped the charges. Mukafuna kubweresa machimo anga kapena kundibweresera kale langa dziwani kuti Yesu anataya.
machimo amene mungolimbana nazo, chifukwa amene ali mwa Yesu Khristu akuti zakale zapita ndipo zimakhala zatsopano. Mulungu sandiwerengeranso mphulupulu imene ijayi, ngakhale nditachimwa lero sayiphatikiza pa imene ndikuyambira on the fresh page. Amayi ndi abambo, ndizokondweresa kunena kuti tsiku ndi tsiku timakhala pa fresh page imene Mulungu amatipasa kuti tichite naye tikalapa pamaso pake. Ndiyeno tatiye timvere nyimbo ziwiri akunena kuti amakhululuka, akutimbira ndi Male Voices, akuti Mulungu akumwamba ndi wachisomo, amakhululuka. Ndipo nyimbo yachiwiri akunena kuti bwera kwa Yesu, amene akuyimba ndi The Kenias Family kuchoka ku Lilongwe. Akuti yang'ana kwa Yesu kuti uchire, monga mmene anachitira mu chipululu chakunena kuti aliyense woyang'ana pa njoka, imene njoka imayimirira tchimo komanso ndiko kamodzi kokha pamene Yesu Khristu akuyimiridwa ndisi. Pamene Mose adayika chinjoka chimene chija kuti aliyense woyang'ana pamenepo chimene chimayimirira Yesu Khristu atasenza mphulupulu za dziko lonse, ndi akuti no woyang'ana pa njoka imeneyo imene imatilosera ku imfa ya Yesu Khristu kuti no azatenga machimo onse natifera pantanda, akuti woyang'ana pa njokayo azakhala ndi moyo. Amayi ndi abambo, timayang'ana bwanji pa njokayo? Pokhulupirira mwa Yesu Khristu tizapulumutsidwa, osati chifukwa cha ntchito koma wachisomo kuzera mu chikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu. Kodi inu mukumkhulupirira Yesu? Tiyeni nyimbo zimenezi. Amakhululukira by Male Voices, komanso bwera kwa Yesu by Kenias Family. Anadzatu naye kwa Yesu, nanena uyu wachimwa, timkende nyalaye, zimai wachigololo. Anango yanka Ambuye, ngati tu alipowina, amene sana chimwepo, ayambe kumkenda. Ambuye anango tipita, usaka chimwenso. Chimola nulinga kule, mungolipeleka kwa Yesu, sama kumurisa, amakululuka. Musawo penso anzanu, antu amayang'ana tupi, Mbuye amawo ona, zomwe zili mtima mwanu. Nanga bwanji ifelelo, timaumitsa mitima, tidziwe obisa chimo, sadzaona mwayi. Koma yense ovomera, amamchitira chifundo, kumwamba kumakondwera, ochimwa kalapa. Ndipo Mbuye adzangotipita, usaka chimwenso. Chimola nulinga kule, mungolipeleka kwa Yesu, sama kumurisa, amakululuka. Musawo penso anzanu, antu amayang'ana tupi, Mbuye amawo ona, zomwe zili mtima mwanu. Utenga osiriza, haleluya, yang'ana kwa Yesu nuchire. Utenga osiriza, haleluya,
Yesu no chile. Bwela iwe masangatu, bwela iwe kwa Yesu, haleluya. Ukayangana kwa yangana, haleluya. Yangana kwa Yesu no chile. Bwela iwe masangatu, bwela iwe kwa Yesu, haleluya. Ukayangana kwa yangana, haleluya. Yangana kwa Yesu no chile. Usadikile mawa bale wanga, suzi wa mawaliba lanji. Ulandile tu Yesu lelo lino, ntawi kadali obe. Bwela iwe masangatu, bwela iwe kwa Yesu, haleluya. Ukayangana kwa yangana, haleluya. Yangana kwa Yesu no chile. Bwela iwe masangatu, bwela iwe kwa Yesu, haleluya. Ukayangana kwa yangana, haleluya. Yangana kwa Yesu no chile. Yangana kwa Yesu no chile. Yangana kwa Yesu no chile. Mfundo yachinayi imene tikufuna tione mu program imeneyi, pamene tikuyang'ana kunena kuti ngakhale mutabweresa, ngati mufuna kubweresa machimo anga akale, kumbukirani kuti Yesu anataya machimo amenewo. Ine pamene ndinamulendera Yesu Khristu ndine wolengedwanso watsopano, zakale nazisiya, Yehova anazitaya. Ndiyeno mfundo ya namba 4 kunena kuti God's unconditional love, chikondi cha Mulungu chopanda malire komanso chosawerengera mphulupulu yanga, chikondi chimene sichiona kuti uyu ndi mwenye kapena muisraeli kaya ndi wotani, kapena chikondi chimene si chili ngati monga mmene timachitira chaife kuti ayi iweyo undipangire ichi ine ndikupangira ichi. Ifeyo tidakali wochimwa, ndifaka kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Yohane 3:16. Chikondi choposa ichi, chikondi chotere sitinachione ayi, ndi chikondi chimene Mulungu anamupangira munthu amene anali wosayenera koma anatipasa ifeyo. Ndiye chikondi chimene tisayenera kuchitaya ayi, chifukwa ndi chikondi cha mtengo wapatali chimene Mulungu wakumwamba watipasa. Tate ndimvere nyimbo iyi yakunena kuti no chikondi chozizwisa, akutiimbirawa ndi achinamwali Future Adventist men, akuti chikondi chozizwisa. Yachiwiri yake akutiimbira nda The Rescuers, akunena kuti ndapulumusidwa ine mwachisomo, wandichosa m'matope, wandiyenereza. Inu kuyenerezedwa kapena kuna kuti Mulungu wanditola kumatope ndikundiyenereza, wanditsuka. I am presentable, he has made me presentable, kukhala ineyo woyenera pa mulingo wake. Ndifaka kunena kuti ife chisomo chathu chili ngati nsanza pamaso pa Yehova, koma tikalandira chisomo cha Yesu Khristu timayenerezedwa. Tate ndimvere nyimbo ziwiri zimenezi. Ine ndifuna kunena nena iye anasiya ulemelero na bwera nziko lino. Yesu nafaso ifa ya manyazi, iye anachita tuzosezi kuti tipulumuke. Ine ndifuna kunena
kunena. Nena, iye anasiya ulemelelo na bwera nziko lino. Iye anazuzidwa Yesu nafanso ifa ya manyazi. Iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke. Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga. Antu enaso pakatu anamulavulila. Nanyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika. Chikondi chotele chipalibe akana chipeleka. Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga. Antu enaso pakatu anamulavulila. Nanyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika. Chikondi chotele chipalibe akana chipeleka. Ndintima wanga oseo ndikweza mau kwanuko. Ndimbe bwanji chikondi chozizwi sacha Yesu mbuye. Chikondi tu chozizwacho, chikondi cha Yesu yo. Chikondi tu chozizwacho, chikondi cha Yesu yo. Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga. Antu enaso pakatu anamulavulila. Nanyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika. Chikondi chotele chipalibe akana chipeleka. Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga. Antu enaso pakatu anamulavulila. Nanyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika. Chikondi chotele chipalibe akana chipeleka. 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 Napulumutsidwa, napulumutsidwa, wachotane matopemo, wapulumutane, napulumutsidwa. Sochera kutaliko iye wagwenzaine. Mokondwa ndimba ndapulumutsidwa. Mwachisomonda ndapulumutsidwa. Anandiferaine nakhetsa mwaziwo. Kupulumutsa ine kuchoka mwifayo. Nazawutsidwa
mwachisomonda omboledwa napulumutsidwa mokondwa ndimba napulumutsidwa mwachisomonda omboledwa napulumutsidwa. Mfundo yachisanu imene tione mprogram imene ndionena kuti living in the present. Imene fe tiyenera kudziwa kunena kuti pamene tili mmoyo umene uwu monga tili asopano sitikuyenera kuganiziranso za mbuyo ayi, komano ife tikhale moyo wasopano, moyo umene tabadwa tikabatizidwa timauza kuti sinunso wakale ayi. Ndimakumbukira kuna kuti tikapanga maubatizo timapita menje kumaka pa Samoni ndiye timauza kuti ayi ndithu mwabatizidwa, ndithu mwayambanso moyo wasopano. Kumakhala malangizo ena osiyana-siyana, ena makhala osekesa, koma anthu timauza kunena kuti ndinu sinunso wakale ayi. Nthawi zina mwina sizimamveka akamapita ku nyumba akapeza nyumba yawo yomweyo, komano izi zinali tanthauzo kunena kuti pamene fe tamulandira Yesu Khristu timakhala olengedwa wasopano. Kuyambira pamenepo moyo wathu umakhala wasopano. Nthawi zambiri fe timabwezedwa mbuyo kuti tipite patsogolo chifukwa moyo wathu umatipanga drag, umatipanga ifeyo kumaona ngati kuti ine soyenerera. Ndifaka anthu ena mwina akatapasidwa udindo mva aya ine sindingakwanise. Ndikufuna ndikusimikizeni mu program ino ngati angakusankheni udindo musakane, gwirani ntchito ya Yehova, ndinu olengedwa asopano. Musachite mantha kuti ineyo nali woyipa, nali wolezera, anthu akudiziwa ndi wokupha. Kumbukirani Saulo atalandira Yesu Khristu kuti anapita kukalalikira, anali Paulo amene anachita zintchito zazikulu. Yehova amapulumusa. Yehova anakhululukira mzimayi uja wachigololo ndipo anamuza kuti pita usakachimwenso. Inuyo tchimo lanu ndi lotani limene mukulephera kuti mulandire Yesu Khristu? Lembani mu comment section kuti Ambuye ndilembereni chapter chasopano mmoyo wanga, ndipo Yehova akupasani moyo wasopano. Tatiyeni timvere nyimbo ziwirizi akuti kweza maso, imene ayimba ndi azimayi asikana wa azimayi akuchirobwe, akunena kuti kweza maso Senders by Senders. Senders ndi gulu la azimayi akuchirobwe, azimayi achitsikana amene akulimba kunena kuti tikweze maso tiyang'ane mphirimo chifukwa mmenemo ndi mmene muli chipulumutso chathu. Pamene yachiwiri akunena kuti tikweze zina lake, woyimba ndi Andirande Men Senior Choir, akuti tikweze dzina la Yehova. Pamene fe tili mmoyo wathu wasopano, living in the present, we have one duty: to uplift the name of Jesus. Brothers and sisters, Jesus is coming. We have one duty: to preach the gospel to the whole world. Tell the people about Jesus. Uplift the name of Jesus. This is not the time kumakhala ukungoenda pa ndi apa kunyoza anzanu akuchalichi, kunena mabodza, kafuna kuba. It is time for us to arise, go out there and preach the gospel. Jesus is about to come. What are you waiting for? Jesus is expecting you. We have been given a command to go out there and preach the gospel. Yesu akubwera, tayitanidwa tikalalikire uthenga. Yesu akubwera. Ndiye tiyeni tikweze maso by Senders, komanso tikweze zina lakero Ndirande Men Senior Choir. Timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Ndiwona muntu
mitundu itiwe mokondwe alandireye rumuzimbuyeyo kukweza dzina lakelo kweza ufumu wa ambuye chikondi chake nchosata kwezani ufumu wa ambuye udzapambanani lungamitse njira leloli lowanitsopano Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomvesera program imene tikufika sopano kumapeto. Ndifuna ndikuthokozeni monga ndimanena nthawi zonse kuti program imene cholinga chake ndikubweretsa chikhulupiriro, to instill faith in us. Many of us are giving up because of so many challenges we are facing. Koma ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti mavuto ambiri amene tikukumana nawowa ndi zizindikiro za nthawi, posachedwa Yesu akubwera. Tiyeni tikonzeke. Ndikufuna ndikupempheni kwa inu amene mumasatira program imene, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti tazigawani program iyi kwa anthu ena. Komanso ngati muli ndi testimony, tumizani ku nambala iyi +1 269 815 2258. Komanso email victorkaula@gmail.com. mungathe kutumiza request, ngakhalenso kutumiza nyimbo yanu imene mufuna itapangidwa play mu program imene. Ambuye akudaliseni. Ineyo ndakuthokozani kwambiri. Ndifuna ndikusiyeni ndi nyimbo ziwiri zimene nyimbo yambirira akuimba ndi A Shine for Christ, akunena kuti wakwiza. A Shine for Christ chokera ku North Malawi Field akuti wakwiza, Yesu akubwera posachedwa. Ndipo ife tonse amene tabatizidwa, amene tamulandira Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wathu, amatikhululukira ndipo amatipasa moyo watsopano. Ngakhale anthu ena atakhala kuti ayi akutikumbukirabe, koma iwo akumbuseni kunena kuti Yesu anapanga drop ma charges anu. Pamene inu munamulandira Yesu, pamene inu munalapa ndikulapa machimo anu, kumulandira Yesu ngati Ambuye ndi mpulumutsi wanu, anapanga drop ma charges anu. Chotero Yesu akubwera. Yomaliza atipasire ndi Baraka Adventist Police Choir. Baraka Adventist Police Choir akutipasa nyimbo akunena kuti chilungamo amachiziwa ndi Mulungu wakumwamba. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi pano timaweruza kwambiri. Timafika powaona anthu ena ngati awalephera, timachita kukhala ngati tili ndi maka yoonesa kuti uyu alibe uzimu, uyu ali ndi uzimu, au uzimu kungokhala ife tokha. Ndi Baraka Adventist Police Choir akunena kuti chilungamo amene amachiziwa ndi Yehova. Chilungamo chikubwera posachedwa. Pamene Yesu Khristu akubwera adzatipulumutsa. Kodi inu mwakonzeka?
ngati iniyo mukufuna musazasale talembani mu comment section kuti sindikufuna kuzasala ayi. Ine ndakondwera kwambiri kuti tinali limodzi kuchokera ku mayambiriro a program pamene tikufika kumapeto. Mulungu akudaliseni. Munali ndi ine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa program imene. Tizakumanenso sabata yamawa nthawi ngati imene 7 o'clock madzulo nthawi ya ku Malawi kuti tizagawanenso program ina yamtengo wapatali imene ndizakupasireni. Ambuye akhale nanu. Bye. Yesu mkwiza na tingumanya masuzoga mcharuga nsangana yezeka Satana wantomboza wantu nawo banjililapo masuzoga jikana mtasiwa enterereni. Yesu mkwiza na tingumanya masuzoga mcharuga nsangana yezeka Satana wantomboza wantu nawo banjililapo masuzoga jikana mtasiwa enterereni. Yesu akwiza mladimwe Danda ulaja wakwiza Wakwiza fubi wakwiza Kukweleka jamti mawakwiza Wakwiza Yesu akwiza mladimwe Danda ulaja wakwiza Wakwiza fubi wakwiza Kukweleka jamti mawakwiza. Yesu fuye usange mjali Kumbembani na mwana winu Tumizani mzimu winu wangongono Uwenane suge mwize Yesu fumuyane usange mjali Kumbembani na mwana winu Tumizani mzimu winu wangongono Uwenane suge mwize Wakwiza Yesu akwiza ndadimwe Danda ulaja wakwiza Walipa fubi wakwiza Kukweleka jamti mawakwiza Wakwiza Yesu akwiza ndadimwe Danda ulaja wakwiza Walipa fubi wakwiza Kukweleka jamti mawakwiza Wakwiza Yesu akwiza ndadimwe Danda ulaja wakwiza Walipa fubi wakwiza Kukweleka jamti mawakwiza Wakwiza Yesu